Udah semuanya udah pada baris ya. Udah itu lagi berjejer. Rumah gedongan rumah Belanda, pagernya kawat, tiangnya besi. Ini loh. Emik benci sama lu. Gedek kayak ngomong sama lu. Ya. Lu jadi situ sana. Iya ilok apa? Aci begitu Mik. Mik. Oh iya benar. Rumah gedongan rumah Belanda, pagernya kawat, tiangnya besi. Iya. Ini rombongan dari mana? Mau kemana masuk kampung gua kudu permisi. Gua jadi masuk kampung sini kudu permisi. Lah iya, lu masuk mana juga kudu permisi. Ya udah gua permisi bang. Wih bukan begitu, ini pada pakai peci, pada pakai batik, sopan santun, Islam bukan? Tuh. Barangan banget kalau ngomong lu. Orang buang sampah barang. Iya. Daun salam digulung-gulung bocah berkelahi di atas batu. Saya ucapin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Digulung-gulung si daun salam jangan berkelahi di atas batu. Gua ucapin waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya udah, gua mau nikah. Gua, Pak Karno mau nikah. Kita dulu. Entar dulu apa? Ada 8 ikan gurame. Wah, itu bikin pepesan kuku selampe. Ini ada apaan rame-rame? Kan rombongan biasa baru nyampe. Iya. Mendingan tuh pepesan taruh di daun kelapa. Ah, mendingan taruhin daun seledri. Emang lu mau biasa di rumah siapa? Benar ini kediaman Potri. Ya, iya. Lu ini rumah Potri kan? Iya. Ya udah gua mau masuk. Mau tuh baru. Benar ini rumah Potri. Iya, ini rumah Potri. Ya udah gua mau masuk. Ambil korang di kampung Tugu. Ikan aja lah mending ditusuk. Ini orang-orang udah pada nunggu. Ayo lah kita masuk. Oh, ntar lu. Apa lagi? Ntar masuk mau urusan gua. Gua dulu. Baru masuk. Ambil Tuh, rambut lu dikit-dikit. Urusannya berambut. Itu kali nyangkut di rambut, bibir lu. Ambil besi jangan yang karatan. Kalau karatan banyak kumannya. Ini tuan rumah ngasih persyaratan. Nah, gua penuhi semuanya. Oh itu hidup. Tadi tuh kan? Jadi lu mau menuhin semuanya? Iya. Lu denger gue jelasin. Iya. Ada 17 persyaratan. Banyak amat. Udah 17 orang mau nikah baik susah. Lah nikah masih umur hidup. Persyaratannya kudu banyak. Kalau dikit persyaratan kerja. Cek cek. Itu hidup. Iya. Kepiting japit kerang-kerang dijapit di lubang batu. Ini Iya. rombongan pada pasang kuping biar terang. Biar gue sebutin persyaratan satu persatu. Baik. Yang pertama, 3. Itu 3. Batunya gede-gede, susah nekuk ini yang ini. Bodoh amat. Kalau batu udah gede. Yang pertama, Iya. calon nganten laki-laki bukan ganteng doang, tapi kudu taat sama takwa. Oh jadi nih Bang Arnold kudu taat dan takwa. Bang, pasang lilin di dalam mall ya kan? Iya. Buah salak banyak di Jawa. Lu kenalin nih namanya Bang Arnold, orang yang berakhlak dan bertakwa. Iya. Lu nggak tahu Bang Arnold bintang film luar negeri? Iya emang gua kata itu Arnold Schwarzenegger. Schwarzenegger mau besi jambu. Arnold Schwarzenegger. Iya itu. Gua kata Schwarzenegger kali. Ngerti apa sih soal artis? Itu yang pertama. Iya. Yang kedua. Apa? Pengiring besan yang pada pakai pangsi, yang kecil buncit pada cacingan tuh yang itu tuh. Semua. Kudu bisa jatuhin jago-jago gue yang gagah perkasa tuh. Baik kalau begitu mah. Masih ada 2 dus lagi di belakang jago gue belum keluar. Juara apa aku? Jago ayam. Wah, ayam yang SD. Iya. Yang buat jualan. Baik kalau begitu mah. Ya nyambung. Iya. Gali lubang buat bikin sumur ke Pamulang membeli pancing. Ah. Kalau emang lu pada sayang sama umur, mendingan lu pulang minum obat cacing. Suruh pulang. Kagak, gua nggak mau pulang. Jadi tetap mau masuk? Mau masuk gua. Ya, elah, itu bang begitu doang. Nyanggup? Sanggup. Mana jago lu? Basir, sini. Si Basir, oh ini anunya Aling Dharma nih anak buahnya. Iya, benar. Si Basir. Anak buahnya Malampir nih Basir. Bukan Malampir, berandong. Bismillahirrahmanirrahim. Kakek agut-agutan, nenek agut-agutan, dari mana nek? Dari hutan bawa apa nek? Waduk lanceng isinya apa nek? Adem anyam, adem anyam. Pakai jawar, pakai jampe kayak mau nyembur. Itu juga jampenya salah, tapi dia keluar. Iya. Orang bacaan buat bikin tape, dia keluar. Ada sih anak mau tape ketan, hitam bener ini bocah. Terus sembarangan lu. Ngapa? Dia kata hitam-hitam begini juga. Ngapa? Hitam. Oh iya. Basir. Lu lawan dia. Iya, kayak begini ya. Gampang lu gelindingin juga nggak bisa bangun dia. Bah, dia mah biar gendut juga gagah. Gagah apaan ini? Gagah perkosa ya gak? Perkasa itu. Iya. Adek, tolong jauhan, Dek. Takut ke tapol. Jauhan, Dek, dekat stasiun, Dek. Eh, Awas sama ada gol gitu kan. Mat, gue mesen kakinya gue busok. Itu kira kambing korban kalau mesen kaki. Emang itu Barangan aja lu dalam rumah sakit sapi. Gue mesen kaki busok, bro. Kejadian meleng. Masih Nggak kena. aja sir. Aja sir. Wah, tak kebul sir. Awas, Mat. Mesen kena apa? Gitu-gitu masih kagak kena juga, Mat. Tolongin apa? Gue mesen kakinya. Lu kira, Kakinya. lu kira enteng ini. Tolongin. Tolongin biji mata lu soek, gede doang lu, makan banyak, sarapan nasi uduk. Basir. Menang dong, gua menang, beli nasi uduk dulu. Bang, gua masih lapar, lontong sayur. Gorengannya tiga. Bete kan? Oh, jadi madang doyan? Iya. Merokok kuat? Kuat. Yang kayak begini diajak. Nah, gua kira sama sakti. Ini tukang parkir di pinggir rawa, makan belimbing di atas rakit. Ah. Gua pikir itu jawara. Ah, emang? Itu mah cuma kambing sakit. Buset. Kambing lagi gua bilang. Itu bawa. Ini dibilang manusia gelonggongan itu begitu kali ya? Naik-naik ke puncak gunung, tinggi-tinggi sekali. Ini gua udah kepalang tanggung, gua mau coba sekali lagi. Oh gitu. Iya. Gua kasih persyaratan yang terakhir. Apa? Lu mau mantun? Orang mau suruh mantun. Bawa gendang jangan dipikul. Makan bugis jangan dibelah. Cuma Bukan aku suruh ngumpul. biar kata lu nendang sambil mukul. Gua tangkis tangan sebelah. Mantu kalau diajarin dia belagu. Baru belajar. Beli kendang bakunya kendor ya kan? Iya. Nantang domba di tengah sawah. Iya. Beli kendang bakunya kendor. Iya. Lu jadi nantang gua, Eh? gua tendang lu bisa kondol. Kata guru, bagus. Oh, lu diajarin lagi aja. Nih ada lagi. Udah jangan ini aja udah langsung. Kalau kendang bakunya kendor, naik sepeda ke pengasinan. Jangan sembarangan lu ngatain gua kondor. Gua memang keturunan. Gua keturunan. Ya kondor. Salah, salah. Ah, kedaklok pakai gua aja. Salah. Pantunnya. Lupa. Udah emang turunan lu mah. Iya. Dia mau udah bukan kondor lagi. Apa? Lingsir. Lingsir mah yang bebek sebelah. Iya, itu begitu modelnya. Itu mah apa ini kudu dinaikin. Iya bro-nya emang. Iya. Itu yang pertama. Itu tadi dia. Iya, ini gua mau coba sekali lagi bagaimana? Lu mau coba sekali lagi? Iya. Kalau emang kagak bisa ngerebut dandang yang dibawa sama jago gua. Hah? Dandang. Hah? Dandang. Iya. Yang kecil yang pantatnya kayak lu. Cemong. Dandang apa sih? Dandang apa sih? Dandang yang buat masak. Iyalah, kita pokoknya dandang lah. Kalau lu bisa ngerebut dandang yang dibawa sama jago gua, Hah? ini rombongan semua pada boleh masuk. Iya. Ya. Boleh nih Bang Akang nikah. Udah boleh. Kalau kagak bisa ngerebut dandang yang dibawa sama jago gua, ini rombongan semua pulang. Emang apa? Tapi lu ingat, tapi uli, semua parcel galat yang dibawa, Hah? sama mobil motor yang di parkiran mau kegeblak yang dibawa itu jadi punya gua. Wah, menang banyak lu. Lah gua mah tuan rumah, mau lagu apa ge pantes aja gua mah. Gua pulang naik apa? Naik sendal. Lah sendal dinaikin. Gua pesenin Grab anu entar. Grab Grab Jack. Jack. Atau soek. Gimana? Cuma ngerebut dandang doang kan? Iya. Baik. Mana dandangnya? Bismillahirrahmanirrahim. Jangan cukup. Lu bocah tuh udah sembuh ini bocah. Kagak. Bel sini dulu, Bel sini. Di sini. Nih. Kang Pulung. Macet jelek gua. Nih. Ini dandang. Ya, Yang mana dandangnya? Sini apa nyamping, makanya nyamping biar kelihatan. Oh, Lu masih ngeliat dandangnya? nah, yang mana sih? Wah, ini orangnya, ini dandangnya. Kagak, itu dandang sama bibirnya sama lebar. Susah lu. Udah pecinya belum. Ah, gua yakin banget menang ini. Sini. Ya, Bel. Oh, lu kan turunan maling, bapak lu copet di kereta. Kalau iya. Kalau masalah nyuri mah lu nggak, ya kotak amal apa. Dulu kan bapak lu masih kumpul di kereta, nyopet. Pokoknya maling kan pokoknya lu mah. Lu maling no dangdang. Oh, lu ambil no dangdang. Jangan salah tarik. Oh, no bibir dia no, no bibir dangdang. Ilu ketahu anu bah. Ya, apa rebut? Iya, gitu baik. Tuh. Oh, lu kan, gua gitu doang. Kaget ngapain gua. Bocah. Dia jelek bego juga. Gua pikir mendingan dari jago gua. Tapi peci jawara gua mah nggak boleh, eh. Bodoh amat. Oh. Enggak. Wah. Ambil dandangnya. Usaha mulu hasilnya kagak. Jangan sampai kebut. Ikut dulu. Bukan kebut pulang gue seret lu. Kalau kebut. Ambil, ambil. Ya. Bapak lu kan terkenal maling. Ambil dandangnya. Ambil dandangnya. Ambil. Kagak kena. Gila. Ntar kita pindahin. Oh, kelingsir. Bijinya kena itu, bijinya. Tangannya masuk ke situ. Wah, itu. Ikat mati, ikat mati. Oh, dandangnya ikat mati. Iya, dandangnya kita ikat, orangnya kita matiin. Setuju. Iya, lu. Benerin dulu biar ganteng. Lah, bolong banget. Ayo, bagaimana dandani gue susah nih bocah. Mau meladung nih bicara mana? Kayak yang negeri. Ambil, Bel. Nggak kena. Ambil. Eh. Lu tolong gue, bego. Tolong gue. Eh, dandang udah rebutin. Itu bukan dandang, itu mah bibir jago gue yang pegang. Ya, enak nih bocah. Minta mie coba. Lu ngapain? Gua kira dandang habis dicuci. Bukan berapa yang habis cuci, emang bibirnya yang lu gegem. Becek banget. Lu bukan dibecekin bibirnya. Lu kayak turunan kamu, lu kayak turunan kamu pulau kalau hujan lu mulut lu. Oh, banjir. Ya. Lu makan bangke ya? Elah. Dia habis makan durian. Oh, bau bangke. Di mulutnya bau kompos. Yang durian nemu di kompos dimakan. Itu kan jawara lu dimakan mulu. Makan banyak. Sama juga kayak si Basir. Bagaimana nih? Tuh dandang udah direbut sama maling. Wah, maling. Sama jawara gua. Oh, ini maling kotak amal, gua gebukin sekalian. Eh, jangan. Ada masjid habis ginangan emang. Jangan. Emang mata pencariannya begitu keluarganya. Iya, emang dasar turunan maling. Bagaimana? Habis. Pak, ini kita kasih masuk aja ya. Dandangnya udang kayaknya. Iya. Magicom gua udah ngebut tuh. Magicom mah sekarang. Di tempat gua Magicom. Lah habis deh ini mah. Udah habis ya? Ya habis gua nyerah dah kalau begitu mah. Udah nyerah? Iya. Ah, kalau begitu bang, di pinggir kanal banyak ikan teri. Apaan? Eh, gua lagi mau mantun. Bang. Oh, lu mau mantun. Gua kata sergebat mau ngapain? Lu depannya gua belakangnya. Iya dah. Iya, ayo. Di pinggir kanal banyak ikan teri. Kijang kabur, kandangnya roboh. Nih Bang Arno dan Potri. Panjang umur dan panjang jodoh. Amin. Kalau gitu, saya minta maaf ya. Ah, Atas salah-salah Iya. katanya emang gini. Ayo masuk semuanya, ayo. ya dah, ayo. Ayo dah masuk lah. Saya minta maaf ya, emang gini adanya. Oh, langsung ke masjid. Oh, Ah, sholat duha. Ayo, ayo. bisa sholat duha, orang mau nikah sholat duha. Ayo dah. Enggak, soalnya Bang Arno suka tafakur. Oh, tak. Itikat. Tapak sambil ngedekur. Itu mah Bang Arno. Tidur kadang. Mama ikut mah. Boleh. Oke, nah.